মেয়েদেরকে বরবাদ করার জন্য। Yá ki, tuáñra maiyafuainde engori kiyólla mekap goró de hoó sai? ছেলেদেরকে বরবাদ করার জন্য। Tuáñre borbad goríbolla? Mane ki? Ó bazi sawa. Keén cúndor maiyafua uggúa tíya de. Ki wa? Keén, ekká fir sai, ekká fir. Ó bazi, ibá ki? Bútor na? Gura ói de dór ói de sai. Tor endilla mala fuaindor lain mui yó lagai faittúm. Tar beça, dhoóñr dhoóñr gal no maris. Lekin more góttu mana goijjé de beça. Keén mana goijjé de? More gótti hoódde, mela fuaindor hoór besi duan ín tola no haçibó hoóde. Keéngorí nasés? Ibá ki maiyafua náki morotfua asó? Dekkó no bái ain. Yá hodún age age zargói de soó yá. Eso. Ar uggúa eén bura, Allah háyat diyé. Ene soler diriya. Ekká video gán soó na yá. Re, duniyar mazé hoilla hoilla gorí féla soó na bái. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Añára bekkún keén asó? Añára bekkún gom así. Tuñí ki de? Thík kintu añí rakí no fari, añí to bazi Azarail añí. Azarail? Tui Azarail niki? So ki cúndor rong aiccé. Ki cúndor rong aiccé hoódde. Íbar rong loiyóre hozone keén goré? Ottá ene.